Jeden із найголовніших центрів мочі Трущанської звізі було місце Червітері, яке сугаї трущані поименовали Цайсра Алицере. С годовиной уметности ее место пришло по великости некропол, бандитачия, Монте-Абатони, Инсорба, лацираных округ места. Ископаны предмети, туди керамика и накид, красивішті вільні музеї по свету. Некропола Бандитачия обсега приблизно 400 ха, ин всего и веч тысяч покопов от 9 до 3 столетия пред нашим штетием. Заради своей обширности je najveća стародавна некрополя в Средиземью. На обмочью je на тысячи гробниц, организированных по плану места с улицами Интырги. Найстаріші покопи вілановської культури се характеризують наставного обліку водняка, в которого совставили жары с покойниковым прахом. Костнейшие трущания зачали у порабузах древнейших покопов в Тумулусях. Тут на полподземельские просторы, кису прикрыты землю. Целицы гробницы были изрезаны из вулканской камнины туф. Обліка поставитов целиц поміня на домачих хиш і живих людей. Погляньмо всі найзанімівіші гробниці. Гробниця капітелів є добила ім'я по двох стебрах з занімівими капітелями, які підпирають равен строп украшен страмові і шпіровці. В правокутен простор гробницы нас водит краток дромос с двумя странскими целицами. На приезд главного простора соприходики водят в 3 целицы з лежища. Гробница рельефов є поименована по штукатурных рельефах, які красують 2 простостоячі стебра и стены гробницы. Оборванные рельефы приказуют предметы всекодневного живления трущанов. В главную целицу гробницы водит долгостопнище, керсенахаю 13 двуместных лежищ. В гробницу за квір'ям прийдемо по стопнищу з 2 странскими целицами. В главной собі найдемо туди полицу, подобно квір'ю під стропом, по которой є гробниця поименована. Із главной соби водять врата в 3 додатні целиці з лежища. Гробница щитов и столов є всебывала добре сделанные и детализированные столы и накруглые великие щиты на стены главной собы, по которых и гробница добила свое имя. В Флорису є подобно гробнице за квір'ям. Саркофаг законцев из терракоты, кисуга нашли в некрополе Бандитачи, се датира 6 столетием пред нашим штетием. Находится в Трущанском музее Вилла Джулия в Риму. Пар супругов лежит скупо объята друг с другом. На живых образах сей архаичный насмешек. Роки, які содержали изгубленные предметы, со квалитетно обделаны. Популония – старое место пристанища трущанов об морю. Именовались ее Поплуна али Фуфлуна. Обмочі є ізрядна археологічна багата, і зравен міста найдемо велика некрополу Сан-Чорбоне. На ній са нашли 3 типи погреба – гробниця Едикола, гробниця Тумулос і гробниця Касоне. Мало странно до міста Популонія в Гозду найдемо некрополо Делла Гротте. Некропола є подобна скальнатому місту, кер са були погребні простори всекані в камінь. Найліпше охранена гробниця на северу Етрурії є гробниця Делла Монтаньола. Находиться в ближині Фіренц. Гробниця се датира 7 столетием пред нашим штетием и є 500 лет младше подобному споменику Атреевой закладницы в Микене Старой Гырчи. Долгий и непокрыт дромос водит к входу в гробницу. Стены са сделаны из грубо обделанных камнов. Первая собана има 2 странские собы и будет в главный простор гробницы с округлым тлорисом и стопничество куполо именовано Толос. Мучан стебр подпира строп куполи на середине. Целотна гробница покрита землю.